Iako Isolni standard-ko sokdojaha. Man·pajaha, fall short of God's glory ine inaba, papara. Isolni rasongko man·sokja. Gital program dakemina Jisu re·baaha. Gital program dake Jisu re·baaha kosako jokatna. Ua Mariam aro Josepni nokdang gitasa re·baaha. Nokdang gitasa basea. Ne? Mandeko jokatna program tarim dake re·baoba nokdang gitasa re·baaha. Gittamgipa sakkiara, proof-ara, bia chinrangni a·bachengako, an·tangni rasongko bia ka·osa nokdangosa parapenchenga. Nokdango, ra·chang, o·chango, tipchango, nambatgipako Jisuara on·a, ne? Unigimin, Isolni plan-o, program-o nokdangsa priority ong·a, first ong·a, unigimin an·chingni jinggitangoba nokdang ong·na nangsa, ne? Debi apa gitu? Sa gitade, agangimin gita, nokdang ong·ode gimin flag ong·a automatic. Itu automatic rong mo. Saitande gune nikna sikja skane. Manderangni agan ronga ge·sa golpo dongoba. Nai no? Golpo mane, manderang raket. Bisongni chagronggipa agana. Skiarangba samrangba agana. Family-ni kitap ge·sako poraie dongani agana. Saksa mande flight-o songreo fasting ka·gipani gimin knaha. Knaja? Saksa Isolni mande program ge·sana skina re·anggipa, bimungrangba dongachim, ang dongachim, ne? To bini apsan sepango bimung songre rimgipa me·chik saksa, nike flight-o cha·ani on·gipako cha·jana ramo. Ina maina cha·ja, inara fasting ka·enga, inana. Fasting-de normally an·ching Christian-rangsa jakkala. Ua gipinrangde bang·e jakkalrongbrija, an·ching mingsa ide familiar ong·a. Okkuma chakenga inggipade. Na, nakode Christian ong·ane bide chanchi chipemina bikode. Nara Christian ong·aman nakode badia mangmangni barako golpo ka·na sika ine sing·a naromide. Bide far from it ine aganjokna rongo. Nang·ni aganode aganode men chela ine sing·a. Dakon naromainasa fasting ka·enga ine sing·a naromo. Unde be respond ka·ana. Angni fasting ka·anide, okkumo chakanide, Christian nokdangrangko jedakode chinga gruatna man·gen. Chingni priority-de iana. Maina nokdang grujokode gimikan serabe ong·a ina. Ma·gipa, pagipa serabe ong·a, bi·sa, bi·saba serabe ong·a ino. Automatic giljaba serabe ong·a ino. Society-ba songsalba serabe ong·a ino. A·songba automatic serabe ong·a ino. Serabe ong·a ino. Mo, broken ong·a ino, mo. Bade, mego ong·jawa, orderly ong·jawa, ne? Orderly ong·jawa, nakoba bosong ong·a ino, ko agana, mo. Biara Satan worshipper naro actually de. Ne? Satan worshipper, an·chingba mija. Garo Isoba ajagini chingtang chibirango jingjang angaba. Chingba baitaba sakde gronga. Angchiba saksa ode nokchen banga kini kana. Satan worshipper. Amchakjeng mo, nokcheng. Ha? Chala. Unigimin nokdangko gruatjokode gimikan serabe ong·aigen, ne? Unigimin nokdang priority. Iakon an·ching dongni, ne? Sing·sa. Kaya mo? Tiuti ang dapai nok, ne? Isolni plan-o nokdangsa skanggipa, priority ong·na nanggipa, ne? Tao, aina nagan mondolini bilakani nokdangon pangchaka. Nokdangona suk ong·na man·jajokode, mondoli chibimana sikjawa. Maungpana gisik suk ong·jawa. Nokdangona suk ong·jaba mo. Nokdangon suk ong·na man·jajokode, mai nike ong·e baksa bakroke. Nike ong·e, ne, denrangba nike ong·aigenba mo. An·tangni ma·a kaji ong·e dongode, na gilja iba sikjawa. Mo, ripengrang skang baksa rona sikjawa. Nike dakangaigen, ne? Unigimin nokdangana mo. Mondolini bilakani nokdangon pangchaka, a·songni janggil bolgrona, backbone of the nation. Ne? Nokdang namode an·chingni a·songba bilakaigen, ne? Iakode an·ching tata rakna. Gnigipa, sorry, gittam, brigipa ong·jokode, silroroani a·bachengbaaniba nokdangoni ong·a, civilization starts from home. Nokdango silode, an·chingni a·song, society, aro gita mondoli silaigen. Iba nokdangbeode, iarang gimikan silaigen. Ne, uni giminsa, kniaina. Neng·nikanirangba nokdangonin ong·katba issues. Mitam manderang donga gimikan ong·ja, nokdango maiba issue-ni a·sel melina man·jae, uko jinmaona ra·ba. Jinmaona ra·ba in the sense, jende dakede ra·baja. Indiba an·tangni nokdangni issue-ko, basakobade mondoliniba sokbata, society-niba sokbata. Issue ja·tiko sandini amode, ia, an·tangni nokdangni problem-sa chingba, iko jinmaona nike sokbae dal·atan giparang donga, ne? Gimikan ong·ja. Dake ong·a mo. Maina nokdango su·na man·jaemina, an·tangni ka·rimchakarangna basakobade sokbata ro, adrang mariona, ne? Dake ong·a. Neng·nikanirangba nokdangoni ong·katba. Nikode, na agania pilakni nipilate namatna nanggipa priority on·na nanggipa an·chingni nokdangan ong·enga. Angko man·chape ka·sara, ne? Angni family-ko man·chape. Ide Isolni nokdango alda pilakni ja·ting, ja·dil, an·chingni namatna nanggipa, priority on·na nanggipa, an·chingni nokdangan ong·enga. Da·o anga mingsa toe agananiko agana, songni among eba songanani obasamanai nokne. Da·o, andake alinako imo ija. A·palni context. Iya, iya. Masia. Ali, a·ba jomin, cultivate field, cultivation field, maksudnya. Uno ali ka·donga. Iachi ka·mobata, iachi kosakbata. Da·ode chi jokbaenga ine chanchibo. Ichi jokbaenga, ichi jokangenga. Ua jokanggipako na·a cover ka·soode, pindapsoode, ichi jokbagipako pindapjaenga ong·ode, uade pressure-ni a·sel pe·aia, ua somoiode 100% ong·ja. Mo, name cover ka·ode, cement-chi cover ka·ode ba amaigen. Indiba just example agane, mo. Ichi jokanggipako, jokang man·gipako cover ka·soenga ong·ode, pindapsoenga ong·ode, uade pe·aia ichi jokbachenggipako pindapjani, ne, pressure-ni a·sel. Indiba ichi jokbachenggipako, jeoni chi jokbachengenga, uako na·a cover ka·aha ong·ode, pindapaha ong·ode, ba bon ka·aha ong·ode, ia chikode pindapna nangja. Oh, pindapjaba mai jokba. Maina a·bachenge jokbagipako na·a cover ka·aha. Ne? To uan da noma ka·sarang ne an·chingni nokdangba. Nokdangko an·ching taria ong·ode, ne nokdangko namgijanirangko an·ching cover ka·rika ong·ode, gital Jisu Kristochi pindaprika ong·ode, bangkenrangko tarina nangjawaro. Mondoli program ong·ate skie on·na nangjawa bebe ka·monare. Nokdangko taria ong·ode, an·chingni nokdango Isolni kattako skie on·ode, nokdangon dedrangko train ka·atode taria ong·ode, an·ching mondoli program dake skie on·na nangjawa, tangka on·na nangjawa. Society-naba awareness program ong·na nangjawa, sipai police-ba nangjawa. Isolni kattarang baksa nokdangon dal·ba ong·ode. Ua jokbachenggipade